Khangela indawo uthethi. Family bekaba umkhulusayo. Hlobo zalamani. Akumuntu wonke. Sondo lenxebeni. Sizothi uxolo kulo. Into esoyithetha kulo. Sizothi uxolo kulo. Sali akonakalanga nto. Bhuti man. Ewe, konto yonakeleyo. Onayo into eza kwenzeka ngoku. Ndizawuqala umobo omutsha. Hayi bhuti. Ngaphandle kotata. Hayi bhuti. Unakalanga nto. Mbongo ibinkomo enqoma le. Ewe. Ibinkomo enqoma. Inkomo enqoma ke insengo ebheka. Ewe bhuti. Benimbolekiwe. Khumbulani kaloku ukuba phakathi kodlwa kobo. Hayi inkosi. Siba safe. Ewe man mfowethu. Habe ndengwele. Ewe bhuti. Ethandwa zulukathi. Ewe. Kuyi. Ningamsoli uThixo. Bongo angiqala ukumapha. Kwelikhaya. Ewe bhuti. Bendikhe ndema apha kwelikhaya kwixesha eligqithileyo. Yathi xa kusehla esisehlo sehle ngoku. Ayifanisa napha ekhaya. Tyhini? Ekhaya Sali besiba sixhenxe. Xa kuphakwa izitya ezigcwala itafile. Tyhini bhuti? Kodwa namhlanje kushiyeke mna. Hey bhuti. Ndedwa ekhaya. Hey bhuti. Into endincedileyo Sali. Nento eza kunceda nawe. Ewe bhuti. Kukwamkela. Into ezawunceda. Ewe bhuti. Kukwamkela uba nikhe nayamkela nazi ukuba ngaba inhlungu zakaloku nje asizakufanekiswa nokuqaqawuli okusezawutyhilwa sisithembiso esi ngoba usekho uqaqawuli okusezawutyhilwa. Ithembi yekeni ngoku utata ahambe sonke apha. Mntu ngamnye lapha Mbongo ulindwe ngumgqibelo wakhe. Mntu ngamnye lapha Mbongo unexesha lakhe alinikwe nguThixo. Akugqiba kwelizwe uthatha igaba lakho umntu agoduke. Yala nto besithi baphunyuzwa abadiniweyo. Khamenje ngcwele esithandwa mfondini. Yekani utata ahambe ningamkhaphi ngenyembezi. Hayi bhuti. Kumsebenzi ngoku ebesakwenza ugqibile Mbongo. Asiqala ngapha Mbongo. Inhlungu asiqala ngapha Mbongo. Ndiphaka inhlungu isenzeka aBhethane. Ewe. Inhlungu isenzeka aBhethane. Yini nani? Ufike incwadi kungikhoyo isithi lawo ubumthanda bhuti yasekho. Khamenje ngcwele esithatha usuka Thixo wathi ngoba uyesu ngumuntu onexesha lakhe. Hayi bhuti. Yesu ngumuntu othatha ixesha lakhe. Hayi Nani ningamsoli uThixo ngoba xa nimane kusimuka abanye benu. Kuthathwa umuntu othatha ixesha lakhe Mbongo. Wahlala uThixo ngoba kukho igasa Mbongo abangathi akekho uThixo. Hayi. Ngexesha phana ezincwadi kwakho ixesha loba ngoba kaloku inhlungu zakaloku nje azinakufanekiswa nokuqaqawuli obuzawutyhilwa makabanga uThixo. Majuluka ungikhoyo abheka aBhethane besithi abantu balilizwe ufuna ngoku nibuyele aBhethane ubufuna ukubuywa ngamatye izolaku balibali inhlungu zakaloku nje azinakufanekiswa. Wathi Yesu unokhubeka akuhambe umnyama kuba ungaliboni ukhanyiso kuzaba ixesha loba nihambe umhlopheni ningakhubeki. Xa yafika aBhethane izawuyeka Mbongo. Xa yafika aBhethane iyamkhawulela le ntombazana iza kuye yasola yathi ububukho ngayingafanga umntakwethu. Yekeni ndithanda ngoku aqhithe ngoba kaloku inhlungu zakaloku nje azinakufanekiswa. Isalothi phale ngoku
nisaloti phare ingathi phare anikuyo yamzuzwana kuyagqithwa sali yaloti pharo akhalwa yaloti phare akhalwa yaloti phare kuyagqithwa kuba kaloku inhlungu zakaloku nje asinakufanele uthi umqoqo